Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habor ki tulí di. Añára Rohingya báiyain ókkol beggún gom tom asó buli acá gorír. Ar zedún báiyain ókkol, murubbi ókkol mocuwara di aiccó Rohingya koumor faidalla, beggúnore Allaye jazaye háir gorouk. Yá zendilla Rohingya koumor right adde hókkan loibolla Arkanottu ucít adde minnot gorór. Zetodin foijjonto Rohingya koumor hók adde right bodola loi no fare, etodin foijjonto incállah onora nojuwan báiyain ókkol, Rohingya koumor hándan ókkol fura kucíc gorí zaibou buli incállah acá gorír. Toi aziya onorar miyonttu ekká mocuwara dibolla mone hoódde honnán, añára Rohingya koumor activist, añára Rohingya koumor murubbi, baár decór mazé tákiyóre Rohingya koumor hókolla buli beca beci minnot adde kucíc gorér. Rohingya koum zedún asé edúnore lifílle de hókkan, giyé goi de izzottán, right tán loibolla buli beca beci kucíc goijjé, minnot goijjé. Bout doilla bodilla tará kélaiyóre saiyé. Mohor aijjó foijjonto ítara honó dahottí Rohingya koumore hók adde right bodola lodi faribó de híyanor honó ekkán acá yó ar gorá nozaibó de híyan fura Rohingya koumottú dilottú de asé clear loi dhufi lon sa, sáf gorí felon sa. Híyanoré acá adde gorí tákile añára Rohingya koumottú beca beci sámme añára aró bekufai goijjúm falla hén hoibolla mone hoór. Uggúa pablik hísabe hoóidde bái. Toi añára Rohingya koumor murubbi ókkol, Rohingya koumor activist ókkol, Rohingya koumolla ham gorór buli hoi házar házar party ókkol banai raikké de murubbi ókkol, elómdar ókkol, duniyaré buzádde Rohingya koumor hók de, right de yían Bormar sorhare noder, en hoiyóre de asé, Rohingya buli hoi mani nolor, en hoiyóre de asé. Iín Rohingya koumor activist adde elómdar organization banai banai Rohingya koumor namor uore ítara hoódde. Bormaye Rohingya koumor hók difílle. Bormaye Rohingya koumor hók difílle. To Rohingya koumor hók Rohingya koume zodi loi nozaníle, golotor mazé tákile, Bormare hosúri di duniyaré bekuf banai, Rohingya koumor pablikore buz diyóre faida asé né baázi ókkol? Faida nai to. Ehón alhamdulillah, 2016 9 October lóti aijja foijjonto hísab gorí sailé Borma sorhare Rohingya koumore hók difílle. Tóile Rohingya koume hók yíanoré tanatani, sulasuli, baade fitna fosad loi hók yíanoré de asé hoóñcori difíle de héndilla yó dahá zar. Hók yían honnán? Ze Arkanor mazé 1942 lóti, 1942, 1942 lóti Arkanor mazé asé dé koum híbaye ehón Rohingya koumoré zulúm goródde e bagi ibáye aijja foijjonto lóti Rohingya koumoré mariyóre aiyédde. Rohingya koumoré hítara kobul gorí nolodde. Bormaye kobul gorí loiyé. Aññí uggúa pablik hísabe dahái didde onoráre. Keéngorí Bormaye kobul gorí loiyé de yían dahái didde. Toh Bormaye zodi ehón Min Aung Hlaing e Rohingya thaiyonsa buli hoó mani loiyé, toh Arkanor íba ede mani nolo, faida ki asé? Yíanolla buli Rohingya koumor hók Rohingya koumoré nodedde hétolla. Aziya Bormar militariye koum íbaré engorí maredde no ni? Bormar militariye Rohingya koumoré hók nodedde. Honó hálotor mazé tarár bagi guruf íbaye Rohingya buli hoi kobul gorí nolodde Arkanor zagar uore. Mohor bái, Arkanor mazé Rohingya de Mok asé de na bái? Borma to Borma tará asé de. To Bormaye Mokoré kiyólla marer? Yián buzá foribó to. To Bormaye Mokoré marer, Rohingyar kissú gurufe Mokoré marer. Tóile dunúwaye Mokoré maranor zoriya Rohingya koumor hók aiccé no ni? To Bormaye ehón aiyóre Rohingyar larái goródde fati inoré marer né? Mein pointor hotá hoóidde. Añára pablik hísabe hoóidde bái. Nizor ekkán opinionoré onorár mottí hoóidde. Bormaye Rohingya lorí cúra dóijje de fati ókkolóre Bormaye ehóno pelin loi aiyóre marer né? Yíanor mani ki? Rohingya koumoré hók diyé diya. Tóile Rohingya koume zibáre marer, Bormaye híbare marer de. To Rohingya koumoré hók diyé de no ni? Bormar militarir fúañti ar edda hottí Rohingyar fuain miliyóre taráre marer hoilé, ar edda hottí Rohingya ki nam buli hoó, Arkanor de asé, uttor dá hottí Rohingyar nojuwan ókkole ducmon íbaré marer hoilé, sairó dá hottí ducmon íbaré marer hoilé Rohingya koumor hók diyé no ni? Engorí loiyóre galor bútore golai diya foribó né ki? Min Aung Hlaing ottú. To Min Aung Hlaing e ek thaimor uore ehón zedún lorí cúra Rohingya koumor thonlere samma ókkolor átor mazé asé. Ki hoitó saidde? Zedún ehón zeto dóilla guruf Rohingya koumottú larái lorí cúra dóijje. To lorí cúra iín hára gorí cek gorí soó sai bekkúne. Bála gorí thánda demar loi cek gorí soó sai. Ki Ziran decór, ki Bormar decór bútore lorí cúra. Zikká óuk, foicá di kinók, modot gorók, yían ekkán alok mamala. Tóile ki nam buli hoó, dunúwaye mariyóre, dunúwaye maranor mani ki? Rohingya koumor hók loibolla maredde. Zibá bagi guruf, Rohingyareyó zulum goijjé, Bormareyó zulum goijjé. Ítarar hókumot íbaré hoóñcori di félaibolla buli óre larái gorédde hítara loi. Tóile ere Rohingya zibá Borma loi miliyóre larái gorér, tarár hók aigí goi né bái? Tarár hók aigí goi né? Zará to mazé tagot asé, ítar hók fa de. Hanilé hók no fa. Hanilé hók no fa. Étolla buli óre Rohingya koumor lorí cúra fati zin asé, iínoré hoóñcori dibolla kucíc no goijjó. Rohingyar nojuwan ókkolor bútore fitna fosad lagai dibolla kucíc no goijjó. Allar hañsé gunáhar bondar boniba. Koumoré fati banai koum bisibolla kucíc no goríba. Mor pablikor torfóttu thaimor uore iín diklear gorá zaibo. Koum ki hoiyé de, koumor nojuwan ókkoloré fati banaiyóre, fatiré miyóntu diyóre, namman miyóntu diyóre, zin duniyaré bisiyóre thiañ háibolla kucíc gorór. Rohingya koumor hók roikká no zaiyóre, e hosara mal doulotor fisali foriyóre, koumore borbad dibolla kucíc gorór. Allar ducmon ókkol, munafekor fuain ókkol, onora bála ói zogói. Onora farar nam, onorar bafor nam, onorar nizor nam, onora duniyar uore Rohingya koumore hondila goríyore gañthagañthi goijjó. Rohingya koumore síkor moze golaiyore furar diyore hábaiyó. Ar háor onora. Iín saf saf goríyore, keéngorí háiyo, keéngorí sík banaiyó, keéngorí síkor bútore gusso golaiyó, iín foijjonto pablike zana asé, mohót thaimor uore zana dibo. Hétte fit basi no faribá onora. Meherbani gorí fitna fosad no gorí, bála goríyore Rohingya koumor hók de asé Bormaye di féille, Borma loi, onora loi, ehón ekká mouka óiye Rohingya koumor hók loibolla, yián motha feli félo. Fitna fosad no goijjó, dalali tabbe no goijjó. Koumore koumen sel no maijjó ar. Nojuwana fatir bútore fitna fosad lagai no diyó. Hono halote moi fitna fosad lagai dibolla ezazot nai, añára pablikor torfóttu hoóidde. Bicí háiyo, bicí gáiyo, bicí goijjó. Koum duniyar agamata sáhar nahár ói giyói. Ar koumore duha no diyó. Bicí ekkán ehón Arkanor moze Rohingya koumor hók mari mori loibolla buli beca beci boro mouka Allah taala de asé, ki nam ore hoó, banai di féille. Kissú murubbi ókkolor zoriya, kissú amir sáb ókkolor borkotor zoriya, kucítor zoriya. Yiánor uore minnot goró. Yiánor ejendar moze tákiyore, yiánor rastar uore tákiyore, polisi adde demaki nengari no bodoliyore, cúndor gorí ham gorí zaibo buli incállah acá gorí. Mohor uán no buzíba, Rohingya koumor munafekor hosara dai ókkol, Rohingya koumore gussore síkor moze gola di furar di háiyore zindigi goródde baár decor moze kissú kissú murubbi munafek ókkol, onora uán no buzíba, Rohingya koume hók no faibo. Onora uán no buzíba, Rohingya koume hók loi no zane, en no buzó. Hók loiya. Mohor Rohingya koume pablike uán no zane. Onora kiyólla edún fitna goródde? Zibáye Rohingya koumore 1942 lóti mariyóre aijja foijjonto aiccé, íin loi miliyóre ham goródde. Íin loi mili ham goríyore de asé, ki nam ore hoó, doulotore hásil goríbolla, zibá de asé Rohingya koumolla cúnar Mokka banai raikké íba loibolla. Mohor Rohingya koumore zogora diyore, ducmon loi miliyore, honodin óito dibo né? Ei, Rohingya koumor munafek ókkol, koum besaiya ókkol, Arkanor uore zetodin Rohingya koumor hók no fa, gasór kesa fata uda furai di félibo. Yián mani raikkó. Hodún goríba tabbe ar, hotokkal goríba tabbe ar. Ya Rohingya koumor ducmonore Bormaye marer. Borma loi tabbe goró. Rohingya koumor ducmonore Rohingyar nojuwane marer. Rohingyar nojuwan íba tabbe goró. Tuáñra ar bad de asé, Rohingya koumore 1942 lóti mari aiccé de ítara tabbe goródde. Zoura maincór fuain ókkol, beháiya maincór hándan ókkol, dalalor hándan ókkol. Tuáñrattu aijjó Abdur more Mohor pablike onorar fuain uggúa uggúa, uggúa uggúa beggún zane. Hóbordar. Rohingya koumor hók faibolla, Rohingya koumor izzotore wafes loibolla, Rohingya koumor bodola loibolla, Rohingya koumor rait loibolla. Endilla thaimot de ottó solodde thaimor moze munafike fura no goriba. Januaror fuain ókkol. Foñsa siyasot ín koumor minti ar no goriba. Keliyar loi mana gora zar. Suddi dalalor fuain ókkol. Zar loge Rohingya koumolla tabbe gora fore tarar fúañti goró. Hono osubida nai, onorare welcome goríyum. Ziín Rohingya nojuwan ókkole Rohingya koumor ducmon ókkolore Arkanor bútore marer, ítarar dalal goró, ítarar tabbe goró, manúic ínoré solluk goríyum. Ziíne Rohingya koumor ducmon ókkolore zebáfe marer, ze zagattú mariyó marok, ítarare welcome goríyum, tará tabbe goríyum, tará dalali goríyum. Yalla, Rohingya koumor hók de tolla ítara dalali gorídde, ítara tabbe gorídde. E kuttar fuain ókkol héndilla motabe solibá de. Hóbordar. 1942 or lóti aziya foijjonto Rohingya koumore zuni cát gorí aiyédde híbar dalali adde tabbe zodi onora goró de óile, onora cúoror fuain de, kuñiror fuain, munafekor fuain. Ar no goijjó Rohingya koumore borbadi. Mana gora zar. Mana gora zar, en hoidde.